Topa Jesu suahna tawh kisai vai le hih December tawh kisai vai a kituak lian, kituak lian lo cih sanga, leitung bup in a bawlsa tak ciang en khel thei lo December sungah a kibawl maw. Tua ciangin a kituak lian cih bang leng Lai Siangtho om kei, a hiangin ah om kei kici tak ciangin ah Lai Siangtho sungah December kha lian a suak hi cih dan hi lo. A hiangin ah kibawl tak ciangin ah ken zong tuni thu ngen ing, kong gen bang hiam cih leh, hih December Jesu suah tawh kisai vai a, nang le ken ah bang ngaihsun ding a, bang sem ding hiam cih tawh kisai, koi dan nungta ding, koi dan a i nuntakna khensat ding cih tawh kisai. A tua pawlkhatte zan vak ding, pawlkhatte bia ding, pawlkhatte na la sa ding, pawlkhatte lam ding, pawlkhatte biakinn sung khawngah a tua noi khawng dawk a lam kei ding, ciamnuihna khawng gen ding, zu dawnna zang ding, mi pawlpi gensiatna zang ding, kilaina zang ding, ut bang zang ding. A zong Lai Siangtho bang ci. Sim ning maw. Biakinn sung takpi khawng, Christmas kum thak khawng cianga bang dan, zukham kilaina khawng kizang, kitotna khawng kizang, mi pawlpi gensiatna khawng kizang, ut bangmah peuh la khawng hong in ah, cimi, cimi, ha, chia, ci khawng khawng hong kei, a khiatna hong thei ngap lopi khawng a, a kei a, a kei a, ci khawng hong kei, lam kei, ci mahmah khawng e. A kei a, a kei a, er papa na, a kei a, ci khawng bang pen a thu ka kan le bang hiam cih leh, hong pai in, hong pai in, hua takah i putek mohzuak pang pai ta hi, a cihna hi lai ve. I lamna ding zong hi lo ve. Mohzuakte lai ve tua. Ok. Ok. A tumin. Tua ka cih nopna, biakinn sungah la khempeuh kihong lel in ah, a music a hoih le kilam lel lai ve. Maw. Pasian phat a lam lo tuate pen a lamna hang. Ciamteh. Tun hiah, hih Christmas kum thak tawh kisai vai in ah, ka pian zawh zong tuni in ah vei pen ing maw, gen ding hi. Lai Siangtho tang ning, sim phot ning. Christmas kum thak a dawn dingte i nuntak zia ding. Christmas kum thak tawh kisai ing cia a dawn dingte nuntak zia ding, a pian zia ding, a biak zia dingte le Christmas kum thak pen a khiatna in ah a tumin Lai Siangtho kong sim mah. Na piakkhiat, na luangkham lianga na piak ding, mi na huh ding, na panpih ding, na sep theih, lai at siam maw, pau siam maw, sum nei maw, na hih zawng, zawng zawng lo kisai lo. A kician taka na piakkhiat kum ai ve. Na piakkhiat kha, na piakkhiat teitei ding, na nek tang e zong. Pasian nang kong zahtakna tawh khaici tuh ing. Nang kong zahtakna tawh hih bangin ah hong en in. Nang thupha hong pia ding ci-in ah upna tawh hih bangin ah na sia takin ka luangkham in ah tuh ing, pia ing, panpih ing, sem ing, cih kum kha December, ahih kei leh Christmas, ahih kei leh kum thak cih ta hi. Ciamteh, ut banga haikut na ding hi lo. Ciamteh, gen ding hi. Mate lian 1, a neu 10 panin ah 12na, Mate lian 1 a neu 10 pan 12na ciang sim suak ning maw, a khatna. Jesu tawh kisai. Tua aksi a muh ciangin a lungdamna uh kigen thei lo hi. Inn sungah amaute lut uh a, naungek le a nu Mary a mu uh hi. Amaute khukdinin tua naungek a biak khit uh ciangin a vanpuakte uh suahkhia uh a, kham, salidi paknamtui le Mary paknamtuite letsongin a pia uh hi. Hih takah tua paknamtui cihte pen mihing a si khinsate nangawn pen tua tawh buak le pen si ui thei nawn lo. Tu laitaka suaisak man tamzaw. Herod kiangah a kileh kik loh nadingun a mang sungah Pasian in hilh ahih manin lampi dang tawnin a gam uhah a ciah kik uh hi. Hih takah Jesu suahna tawh kisai lungdamna in ah i nektang i dawntang khensat a piakkhiatna, luangkham lianga Pasian ading singam a semkhia a khensatna. Nih, thumna, Pasian mizat taktakte a zawng lua a kisimmawhte pen a om omna ah pai ahih kei leh i huh theih banga huh cip nading a hun. Mary le Joseph a khua sungah om le kithat ding, paikhia lo, kho lo, sum zong lo, mi van gu lo, mi kiang huhna ngen lo. Ahi bang banga si dinga kizo tak cianga mipil pente le mihau pente na a suai a sumte uh tawh, a man tam penpente tawh luangkham a va pai in ah, a piak tak ciangah leitung a bei dong amaute in tua tawh nungta hau suak. Ciamteh. Na sum piakna, piakkhiatna, Pasian mizat taktakte piakkhiat nading lungdam bawl. Singam a Pasian ading sem, a man taktak a khensat mi hanthawn hi lo. Nang le ken ah thei sinsen a mun khat panmun la a singam a sepna maw? Tua a man kana khaici na tuh le a man kana na khensatna a man le na sih nading le hong kithalup nading le samsiatna, natna pan damna a zong khat peuhpeuh Herod kumpipa thah ding mipil thumte pen a biakna uh man, a piakkhiatna man tak ciang Pasian hopih ngiat. Tua lam pai ken, hih lam pan pai na ciah in pai nawn lo. Sihna pan suakta. Ciamteh. Khatna maw? Pasian mizat taktakte pia inla. Pasian mizatte maw? Guta, uisan, thadah, dahpuang, ngian tawh nungtate, sukkhumsim zangkhumsimte hi lo. Tate pattah zo lote hi lo. Vangliatna nei sinsen. Itna tawh a mankan thu gen ngam, gen thei. A mankan Lai Siangtho a veka gen nuam, gen thei, gen ngam. Vangliatna nei ding a tuamtam. Missionary damsakna, dawi hawlkhiatna, Pasian tawh kihohna, kamsanna. Tuate na vengah, na khua ah, na gam sungah a om leh a nanah Christmas kum thakte phawk in. Lai Siangtho dan kong gen hi maw? Kei le kei a kifungvuh a gen hi lo. Ciamteh, leitungah mipite hai cih taka hai, uihai a hai tam lua tak cianga a ut bangbang, suaikhi suaitaute lei zo, mawtaw vanlengte lei zo, Pasian mite tak cianga ek zong a ek saksa nangawn pia nuam lo. Hell tung ding e. Mihau tangval pa bang hang hell tung dinga Jesu tawh kikhen. Pia in a cih leh pia nuam lo a, a hell tung e ve. Tua pen a gamtatna suang khawng ci mawkmawk. Pasian thu mang lo a hell tung e ve mah. Tua hong sim pak ning maw? Dawimangpa hi siate, sia bongsong uisan siate na a gamtatna suang in a Jesu tawh kikhen ci lo. Ci ai ve. Gamtatna pha suak ci. Hi peuhmah lo. Jesu thu mang lo a hell tung ai ve. Na neihsa zuak kei a mizawngte hawm in pia in a ci ai ve. Ut lo ve mah. Jakob a lian 1 a neu 17 in sim ning maw? Tun dena pen kuate pia ding hi ci hiam cih leh Pasian mizat taktakte pia ding a sihpih ngam ding. A tawntung hi lo. Na piankhiat a kipat khatvei beek a kician tak a cihna hi. Amau zong li vei nga vei piak nam lo, khatvei tawh man ta. Abraham in zong sawmkhatte a piakkhiatna khatvei bek. Leitung a pian zong mundang ah a piakna biakinn sung a paina om vet kei, khatvei lian, Piancil lian 14. Hebrew lian 7 en a nih a kibang lian. Khatvei bek. A kician taka pia. Khatvei. Nih vei pia ken ken ci lo. A kician taka piak ding sep ding. Tun tua piak dingte lakah kuate pia ding a kua dan om ding cih. Tua a pia dingte zong a piak bek ta kingah lo ve. I nuntakna man sin a man lo pia i piak kha kingah lo. I ngahna man lo pia i piakna man ha kingah lo. I piakna a man ha i ngahna man lo kingah lo. I ngahna man mahmah i piakna mun man kei kingah lo. Hoih le ciamteh. James a lian 1 a neu 27. Pasian in a siangtho biakna citakin a ngaihsut thu in tagahte le meigong numeite a haksatna uhah hoihtakin kemin leitung siatnate tawh kisawhkha loin siangtho takin omna ahi hi. Meigong khempeuh hi tuan lo. Timote masa lian 6. Nu le pa nei lo khempeuh zong hi tuan lo. Huh ding pen a zawn hang nu le pa neih lo hang meigong ahi hanga a uisan a thadah a ut banga a om a zuhai tawh mi khemkhem tawh tam mahmah tuate hi lo. Thuman taka om tentan a meigong. Pasal zong nawn lo, zi zong nawn lo meigong. Nu le pa neih lo hanga thuman taka om tentan lasenpi thei lo tagah tuate hi. Tuate pen kua mi ci ken, kua beh ci ken. En inla na zak sinsen ahi a, na muh sinsen ahi leh pau ken la na nek tang ahi zong khatvei teitei a man kan khaici tuh in. Nu le pa nei lo taktakte kiangah, zi nei nawn lo taktakte kiangah, tua pen a zi nei lo mawkmawk hi lo, amah upna a man tawh nungta ding. Ngian tawh hi lo, dahpuang uipi hi lo ding. Maw, pasal nei lo mawkmawk hi lo ding. Zi laih kawikawi meigong hi lo ding. Pasal laih kawikawi meigong hi lo ding. Tuk tawh khal tawh pawlpi laih kawikawi. Meigong, meigong hi lo ding. Ciamteh. An kam khat a ngah leh, sa tawi khat a kipia leh a pawlpi laih. Puan khat a kipia leh pawlpi laih cihte meigong hi lo ding. Okay? Ciamteh. Sim pak ning maw. Timothy masa a lian 5 a neu 6. Timothy masa a lian 5 a neu 6. Ahi zongin a pumpi uh deihna zui-in a gamta meigong numeite pen a pumpi uh a nuntak hangin kha thu ah a si khin ahi uh hi. Amaute paubanna a om loh nadingin hih ka hong thupiak sate amaute tungah gen sawn in. Gen sawn in. A vekin sim sawn leu cin. Tom gen mahmah ni, pasal nei kikkik meigong, zi nei kikkik meigongte hi lo. Tuate pen meigong a koih lo, dawi a koih. Huh lo ding ci lel. A siang kong gen hi. Nu le pa nei lo ahih leh zong hoih taka om tinten, a om tinten. Tuate hi ding. Tuate pen na huh khak leh biakna khempeuh ah a khatna Pasian koih. A khatna koih. A khatna ci mawk a. James lian 1 neu 17. A khatna koih. Tua pen khaici tuh ding. Tua pen, tua le dena Mate lian 1 a neu 10 pan. Tua tegel pen khaici tuh, upna tawh tuh a cih taktak hi lian a ve. Mate lian 1 a neu 10 pan 12. A sih nading samsiatna, a kilawl at nading nangawn pan suaktasak a ding. A khaici tuhna. En le cin. Tua cianga Hebrew lian 1, Hebrew lian 7. Hebrew a lian 7. A bupin sim un la, tua taka zong Abraham in ah limtaka khatvei bekbek a piak lian pen, a hoih taka a piak pen bang ciang tung hiam cih leh, a neu 6 panin ah 10, a neu 10 na sim pak ning e. Bang hang hiam cih leh Melkhizedek in Abraham a na dawn laitakin Levi suak nai lo ahih manin a pupi Abraham sung mah ah a om lai ahi hi. Tua cianga a suan a khak khang uh i kizom, tua khatvei a man taktaka a piakkhiatna hangin ah Abraham suan le khak leitung a bei donga siampi kamsang kumpi a a piang dinga Pasian in seh zen a ve. Ciamteh vo maw? Hebrew a lian 7 a neu 1 panin ah a tomin a neu 1 pan 12na ciang sim ziau vo. Hoih takin kidawk ding. Abraham in ah a mankan lo makaite siate khempeuh a lawl at pan that lum khin in ah a veka amaute in ah tulai hi leh metang khawng gu kumpite a lawl at tan ziau man. Pawlpi sum khawng a gute a lawl at tan ziau. Mi zi khawng khumsim, mi pasal khawng a khumsimte, mi pawlpi a gensiate khawng a lawl at tan ziau in ah a suaite a sumte lamang. Deih taka la hau lua tua tawh limtaka piakkhiatna khatvei pi lian, leitung a pian tawh khatvei bek pia. Tua tawh suan a khak a khang gui kizom a Pasian kamciam pia pah. Vei bangzah pia thupi lo, a man hiam na piak dan cih thu hi. Sim, Hebrew lian 7 a neu 1 pan 13 ciang sim so le cin. Abraham in koi dan a pia a, koi dan a sum ngah hiam en le cin. A mankan lo metang a gugute khawng a lawl at tan ziau. A sumte a vanlangte a innte la a toma mite theihte kong gen. Sim le cin, kei gen lo. Tua tawh Pasian khang gui kizom a mihau pen le kumpi nam le kumpi a bei thei lo ding, Israel gam a kumpi a kici bei ngei lo ding Pasian kamciam pia ve. Kuaman zo, leitung hun bei na ding ahi kei bang le Israel peuhmah kuaman zo lo ding. Kumpi a kici lunghimawh hoih lo, a kician om den ding. A lawi ve. Abraham piakkhiatna hanga tua pen zuau khuak sia kha di tentan pia, ama kheng piak di hi lo. Pasian mizat taktak. Ciamteh. Tua om kei vet leh meigong a mankan taka a mankan tek hi pia suk. Tua hi leh na khang gui kizom a Pasian nang thupha pia ding. A lawi ve. A uivak, a thadah sia, zuhai sia peuh, sangkan, laiman sia, nektai ok ziau, khoh puan silh ziau, puan tual khat silh ziau sia hi lo. Valana nei. Mi cian damsak dawi hawlkhia, kamsan a kician a tawm a tam om sitset tet ti tawh nial theih vet loh. Tua a om zelte pen Pasian mi kici. Pasian mi zat kici. Tua lote pen huih thau, litan a elgan kici Mangpau a. Gilpi nasem kici. Ciamteh, tuate siang pia lo. Leitungah na om omna en, na suahtak nop leh, Jesu suah na lung a dam leh, na pumpi kem, na kalkawm kem, na lawl kem. Om tinten. Pasian na omna nang honkhia ding. Lai Siangtho sim, Lai Siangtho theih sawm, a dangte khawlkhat bangmah theih sawm lo, leitung thu bangmah theih kul lo. Lai Siangtho thei sinsen, zakta duh, khitui luangin sim, tuk liangin sim, am liangin sim le cin Pasian nang hong hopih dei ve. Tua ciang pilsak dei ve. Mipilte thugen bang, mihaute thugen bang, mihatte thugen bang, kuate hiam cih pen nang thei ding. Tua ciangah na methang man ding, na lampai man ding, na khutvei dan man ding. A neu a gol, minhat dan, kampau dan nang thei ta ding. A khuang tung ding, lawl ngawng dukdukte bang lo ding. Ciamteh, Pasian in ah Lai Siangtho limtaka na sim nop leh aman lamlak ding. Na sim nop kei leh hau thupi lo, pil thupi lo, bang laitan nei thupi lo. Aman kei na nak leh, okay, nungkala Jesu in pia lai khat. Tua tak bang gen hiam cih leh Jesu in ah, na khempeuh a bei thei hi. Ciamteh bu maw? Na pilna bei thei, na hauhna bei thei, na thuneihna hong bei ziau thei, tetan bei thei, na hatna bei ziau thei, na sagui khat hong kitat leh man ziau, hat thei na lo. Ciamteh. Nan kal lim kei leh hat nawn lo ding. Kilawi le ci hat nawn lo ding. A khiatna, na piak nop kei leh bei ding. A man kan na sep kei leh, a man kan na sep nop kei leh, nang sep tangah a sem ding tam lua, nang kihemkhia ding. Ciamteh. Company khawng ahi zong, pawlpi sung khawng ahi zong, kumpi hausa upate ahi zong, ciamteh, i panmun tekah, a man tekah i sep kei leh, ei kihem ziau ding a, khat lut ding. Ciamteh. I panmun pen mi simmawh na di lo. Mi khemtum na di lo. Pasian zakta tentana hoih taka sem ding. Ka Pasian ong en in, hihte na ong neu mahmah, hihte na sang thei hi kei. A khatna khangnote nong etteh ding kam khat pau ning in. Thu ka gen ciang, Lai Siangtho ka sim ciang, a khatna ka lungtang bang om. Mite na ong sang thei, sang thei lo tawh kei buai lo. Pasian in ah hih deih hi, khatna. Nihna, Pasian kei thupha hong pia ding hi. Thumna, leitung ka pian zawh, kuamah man gen nuam lo, gen thei lo, gen ngam lo, sem nuam lo tak ciangah, ken ka sep khak kei hampha. Ken tua lungtang nei. Ciamteh. Mite in pakta, pakta lo, kisal mi bangzah khut lam, lam lo, kul lo. Man man, man lo, Pasian nang zang mawk zang lo, Pasian nang deih lai mawk deih lai lo, hong hopih lai hiam, a vangliatna i tungah om lai hiam, tua bek thupi. Tua om kei leh a mawkna hi. A hoih i gen a mawkna. Pasian vangliatna i tungah a omna kei a mawkna hi ziau, bang i sem bang pau a mawkna hi ziau. Hell tung ding hi ta. Vangliatna a neisa khat a neina kei hell tung ding hi ziau lo. Tua ziau. A khiatna. Kidawm. Kong nget man no. Tuni i Lai Siangtho ding. Mate lian 10. Mate lian 1 a neu 10 pan 13. James, Jakob lian 1 a neu 27. Hote ciamteh bu maw. Jesu hong suah lungdamna pen na pumpi siangtho tak kem. Meigong takah a mankante limtakin huh. Pasian mi zat taktakte limtakin amaute tungah gen kul vet lo, bang kisam kisai lo, pia suk ziau. Mary te kiangah, Jesu kiangah, Joseph kiangah, mipil pente no bang na kisam na deuh hi ci lo pi e, pia suk ziau. Ciamteh. Tua ciangah a lawl ki-at ding, sihna, sihna thuak ding kim lai pen Pasian honkhia. Pai kei vo boih, tua lam tawn kei vo, kua lam tawn ho, hopih. A cik makhang a pian zawh Pasian aw za ngei lo pen Pasian mizatte tungah piakkhiatna piak tak ciangah Pasian in hopih taksa mawk, hopih lian suakta. Pasian aw a za theisa nuntakna kilaih hi zen. Del se mui a. Na piakkhiatna a man le aw. Cornelius zong, galkap mangpa zong, Sawltak lian 10na sungah tua pa zong a piakkhiatna man lo tak ciang Pasian hopih venvan mawk a ve. Na kham phat hi ve. Sawltak lian 10, a neu 1 pan 28. A tuma ama galkap mang a ve. Meigong tagahte na khuh lua i tak cianga Lai Siangtho tawi a Pasian thugen hi peuhmah lo. Ka bupi khat. Neigong tagahte vei lua, vantungmi a mai ding lian hopih. Nang hih bang na sem. Pasian lungdam lua. Peter va sam. Tom gen tu lai pal khusia bawl sam lian. Tom gen leng. Peter pen Kawlte ci ni. A Cornelius pen Zomite ci ni. Ai kei le Buddhist le Christian ci ni. Ai kei le Muslim le Christian. Muslim le Christian ci le man pen. Ina Peter pen Christian. Cornelius pen Muslim. Tua dan a pen. A toma. Tua pen ui le keel a bang kim lai Pasian a sawl tak ciang a neih vua kikhel lian. Peter aw, na minam lungtang, na pawl lungtang kikhel uital. A toma. Tua sen a ve. Tua sen ciang amah kikhel pan a ve. Gospel vak in a mi deidan a lungtang nei. Pasian in a thu hilh pah. Peter. Sa hi kei, kei kong gen pen. Na mi deidan, na pawl deidan lungtang deih keng. Khawl. Va pai. Tua ciang Peter in zong a mangmuh a khiat a thei lo. Tua ciang a Pasian gen ta. Tua ciang a galkap bu pan a a sawl mite tawh tonkhawm in a thungen khawm. Khawmpi bawl. Mi a tu a tu la kikhel. Vangliatna ngah lai. Ok? Piakkhiatna. Leitung ka pen zawh hoih taka gen nopna gen theihna Pasian tun pe pan a. Ciamteh. Na ut bangin mi khemsang ta lo. Na sumte mawk zat lo. A kician tak hih kum thak Christmas te ah a kician takin na nektak nangawn na kei dan a bangmah a nei nai lote ahih leh i nektak nangawn khensa ta pia ding. Hih kum thak Christmas te ah i piak nading ngahsun ding. Meigong tagah taktak a man kan kua hiam? A khatna, a nihna Pasian mizat taktak kua hiam? Ci en ding. Tuate kiangah pau vet lo a pia suk ding. I piak ma thu ngen in ka Pasian nang kong zahtak man. Nang kiang pan thupha ka ngah nop man. Nang kiang pan na huhna a ngah nuam hi a man a kong gen hi. Hong en in. Hong en khanggui kizomna bangmah nei thei keng. Khanggui kizomna dam thei keng. Khanggui kizomna simmawhna tawh om ing. Kidiah cip ing. Suakta nuam ing. Ni hehpih in thu ngen ding a, nang tungah kha ci kong tuh nai ka Pasian a ci ding a, tua meigong tagahte ahi zong Pasian mizat taktakte zong pau vet lo pia suk ding. Hong paupih leh thu ngetsak o. Jesu kiang lungdam, lungdam ci lungdam na ko ci man ta. Bangmah gen lo, kisam lo. I lametna Pasian. Ciamteh. A man ka ina tawh ko gen e maw. Mipi lam pan zong pawl lungtang kinei, minam lungtang kinei. Piakkhiatna cih khong bangmah mah thei lo, bangmah mah thei lo, sadah lei thei bek, zu lei thei bek, su lei thei, zang lei thei. Hihte kong gen tak ciang kong it man ahi ve. A man a kong gen ahi ve. Puan hoih nau nau lei thei, mawtaw lei thei, inn lei thei. A man taktak meigong tagahte huh nopna lungtang nei lo. A man taktak Pasian mizat taktakte kan nopna nei lo. Huhcip nopna nei lo. Kuamah mi kician piang thei lo ding. Suan le khak kician nei thei lo ding. Tamuanhuai nei thei lo ding. A lawi ve tua pen. Ciamteh. Gin ta ciamteh. Inn nei ni teh, mawtaw nei ni, vanleng nei ni teh, doctor PhD te, Sydney te, law te, ba vanleng te ni hawl thei ni teh. Kisai kei tua pen. Leitung a tak ciang a hanciamte a ngah hi lo. Hanciamna lai kibang lo. Kong siang kei ni. Ta kician, ta muanhuai. Ban khempeuh sang, leitung buppi ban khempeuh sang ken ka tate muang zaw ka. Del se mu ia. Ken ka tate muang zaw. Ken hih online khawngah a veka bangmah gen nuam lo, a kisam teng beka gen a ve. Leitung buppi ban khempeuh sang ken ka ta muang zaw. Kei hi lo, ka tate muang zaw. Hi lai. Bang hang, amau Jesu tawh kihou thei e. Kihou thei. Hi ziau le. Kihou thei. Bang vai om, vai thupi le ko Jesu dong. Ka tate khut din sak keukeu. Thu ngetsak. Kihou thei. Lai tong pia pah Jesu in. Ka tate khut Jesu in. A khut tawh len. Atsak tawm. Hi zen ai le. Hebrew lai tawh atsak. Mang lai tawh atsak. Gensak. Ken en ina. Hanciam ina. Ei pau tawh, ei lai tawh. A nuai dah. Ken kamphen bawl kik ziau. Leitung buppi ban khempeuh sang ka tate ken muang zaw. Nang zong tua bang ta muanhuai ne. Na deih leh hoih takin Pasian mite panpih inla. Meigong taktak, tagah taktak, a kician taktakte, zi laih lo, pasal laih lo meigongte, a ut bang a gamta lo tagahte, na mittang tawh na muh lian, na bil tawh na zak sinsin a kiciante, pau vet lo inah khatvei teitei huh in. Mi khempeuh hi kei. Na huh zawh na munte huh in. Ok? Mi khempeuh a huh zote hampha. Tuni tua ciang ci ni. Pata Carson minthanna tang ta hen. Amah na kong gen hi maw? Hoih takin ah. Mite khemsan takin zan vak ong kei. Huate nawi, huate nawi teng mek tu, huate nawi teng khawng tu, huate hi, hua tangvalte a zang teng, a awm teng lawng kawikawi lel. Zan vak, za phial tua dan hi lel. Sadah muamna kizang, zudawnna kizang, hailamna, haikutna kizang lel. Biakinn sungah a lam ngam lote zong a pualam ah a zan vak te lam mang, kikhawh mang, kilai mang. Bangmah hi lo. A taktak Christmas kum thak tuate Nelson tau hia. A mankan biakna pumpi siangtho tawh kem. James a lian 1 a neu 17 lim ta cian deh. Pumpi siangtho tawh kem, meigong tagahte kitangsapnate panpih huh. Tua a khatna. Piakkhiatna a man taktak hih tegel a kigawm kul ta ve. Jesu suahna tawh kisai ciang a khang uh a khom ding khop a khensat uh va pai uh, tangzon dong lo, piasuk ziau, nam bia. Tua cianga ihmu Pasian hopih lian. Na ciahna ding lampi man kei boih, ciah ken, Herod kumpi pan that ding hi. Hua lam tawnin pai in suakta. Sihna ding pan suakta sak zen a ve. Biakhiatna man luta, biakna man luta. Ok? Na khah vo. Group khempeuh khah vo. Hehpihna tawh a kul le YouTube a koih vo. Thuman a cih tuate ve. Ciamte, John a lian 8 a neu 31 pan 32. Kong piak thute na zuih leh na suakta ding hi. Thuman na thei ding a na suakta ding hi. Tua pen hih Lai Siangtho bu pen na mit a hoih lai, na khut a hoih lai, na kam a hoih lai, mi khut mi kamte kawm kul lo Pasian in damsak lai. Lem a sim ding cihna biakhiatna. A huat khempeuh hua pah ding hi lel. A kihte kih ding, a deihte deih ding, a veka sim ding. Sim nop loh nei. Lai Siangtho simna gen bang nei. Pasian khat bek a cite na, Pasian nih a omna a muh le sim nuam lo. Pasian nih bek a cite na, Pasian thum omna a muh ciang sim nuam lo. Sim nuam lo kan ziau. Tua bek tawh mi khangto. Tua bek tawh pawlpi puak kham. A tuma mipi ten thei lo ciang kong gen bang ha pawlpi kikhenkhen. Pasian khat bek a ci om, nih a ci om, thum a ci om. A man taktak thum. Piancil lian 18 a neu 1 pan 13 sim. Pasian thumte pai, Abraham in a khe silsak, bawng khat gawh, ne sak sitset, ne khawm, kikum khawm, thum pha sinsen. Abraham te nupa tawh nga pha. A dang pa nai lo. Thum pha sitset. E, i, i, e, hi lo. Thum pha bawngsa ne, bawng luang khat a vek buan ne. Ngai maw ngai lo ken thei lo. Bawngsa Pasian limsa maw ka ve. Jesu in limsa, Kha Siangtho limsa, Pa Pasian limsa. Tua teng a min taktak om ahi ve. Pa Pasian min, Yahweh. Tapa Pasian min, Yahshua. Huhpa Kha Siangtho min a taktak maw, a dangte a tuh ken ci lo. A original lian, Ruach HaKodesh, Ruach HaKodesh, van pau ve tua pen. Hebrew pau. Hebrew mite kiangah vantung pana Jesu in a gensukna ve. Pa Pasian min, Yahweh. Tapa Pasian min, Yahshua. Huhpa Kha Siangtho min, Ruach HaKodesh. A min himhim kibang lo. Mi thum ahihna, pumpi thum ahihna pen a min himhim pan piang ta. Tua mah bang amau thum phaset. Bawng khat ne khawm a vek vua. Ciamteh maw. Na upna na sihpih ngam a vangam tung thei lo ding. A man kei le tung thei lo. Hi ziau lo. Pasian thum um ding. Lai Siangtho limtaka kankhia ding. Sawltak 17 a neu 11. Kuan thu a gen zong a man hiam? Lai Siangtho tawh kankhia. Tuate bek Pasian thupi sa. Tua mah banga vangliatna nei lo pia Pasian thu gen thei lo ding. Kamsatna nei lo pia, vangliatna nei lo pia, a tawm a tam mi cin a damsat dawi hawlkhiatna, Pasian tawh kiho theihna a kician tetti. Topa in ah hong no suaksak e, Topa in ah hong veisak ci kha a laka tua bang pau lo ding e. Tha ngai ngah keng pau lo ding. Vangliatna na nei hiam? Ai ve, tuate bek pau thei. Laitan man kisai lo, doctor man kisai lo, father man kisai lo. Tuate Pasian thu gen ding Pasian deih lo. Pasian deih pen vangliatna nei ding. Tua a nungah a bangteng nei phamawh lo. Vangliatna a neih kei nak nak le a tuamtuam a nei hak kei ngah lo, lut thei lo. Kisai lo. Pau thei lo, pau khon phe lo. Pasian thu gen khon phe lo. Sawltak lian 1 a neu 4 pan 8. Luka 24 a neu 49. Marku lian 16 a neu 17 pan 18. Mark chapter 16, verse 17 to 18. Johan a lian 5 a neu 37 pan 38. Johan a lian 1 a neu 51. Korin masa lian 15 a neu 5 pan 8 a tomin. Vangliatna nei lo peuhmah a pau thei lo, Pasian thu gen khon om lo. Sep khon om lo ngiat hi mai. A toma. Ciamteh khangthakte. Lai sang kah man pen sang lai thei hi lel. Pasian mi tawh kisai lo tua. Pasian thu gen khuan om lo. Ngai thei, Lai Siangtho sim thei tua bek. Pasian thu gen thei lo. Pasian thu gen ding pen vangliatna nei ding, mi cina damsak ding, dawi hawlkhia ding, a tawm a tam, mipi theih ding kamsan a kician. Tun tua bang piang ding, tua bang piang dam ding, thuak ding, samsiatna ngah ding, suakta ding ahi zong, guahzu ding, guahkang ding ahi zong, khat peuhpeuh. Tuate nei ding. Na neih nadinga, tua vangliatna a neite nuntakna en kan, tuate tawh kibang nungta. Tuate nei ding. A lawi ve tua. Pawl lungtang nei lo, minam lungtang nei lo, pawlpi sum gu lo. Mi zi mi ta khum sim buan sim buan sim lo. A nu a pa a do lo, a nu a pa thu dong zat ta. A tawm a. Tua nuntaknate nei kul ve. Ong lut ding sum le pai nek le dawn peuhmah pen ngian le khemtumna pan deih lo. A man lo lampi pan deih lo. A om kei le ngawl a si zaw ding, kizo ding. A lawi ve. I zatkhiatna tua dan mah. Mi suktuah nading, mi puakkham, mi nupa kikhen nading, mi innkuan puakkham ding, mi pawlpi siat nading khawng a sumte zang lo ding. Ciamteh. Tua dan cianga na om tentan le vangliatna ngah pan ding. Vangliatna nei napi a, tua bang lungtang neite le dawi kheng pan pai tua vangliatna. Vangliatna nei napi a, ciamteh. Vangliatna nei napi a, mi khem kawikawi, angkawm kawikawi, zi laih kawikawi, pasal laih kawikawi, pasal thu mang lo, zi tawh kilim thei lo, tate pattah thei lo, pawlpi sung gugu, dam thei lo, piatpuat den kei ci khawng, Pasian a lo dawi ai tua. Ciamteh. Kong en man ai maw. Lai Siangtho a tih ciah. Pasian ong damsak lai siah ka gen theih dinga, Pasian a ka sisan sungah zu le zate ong lakkhiatsak in a, Lai Siangtho ong guansak in. Tua ciah a mawkna ka ngai, a mawkna ka gen hi lo lo. Del siam tau hi a, a mawkna ong piak, a mawkna gen ka ve. A deihten tawm la zang. Tua dan hi lo. Maw, tua ciah Pasian maitangah i veka tansia i din tak cianga, maitai taka ka pau ngam nadinga, ka um ngam nadinga, im keng, sumzonna nei keng, cia ding siset hi lel a. A nem a khauhte gen mah ing, en in. Bang hang a su le zang gengen ka hia? Tua hang bekbeka leitung buppi a mi 99 hell tung zen hi ve. Kuaman gen nuam lo ven. Tua ciang kei a dinga pen suangkhuk, suaikhuk a va pai a, suai tampi tak a tokhia, suang tampi tak a mu tawh kibang. Nga ken a feel ka ve. Su le zang bekbek tawh, a kimawk lukna hang, su hukna hang bek tawh hell pen 99 tung zen hi ven. Tua pen gospel man pen hi ve. I gen kul hi ve. Piancil lian 6, neu 1 pan 30 sim ve bua. Mi giat bek a hing tanga suaktasak, a dang tanga a that mo lum khin lian, Pasian gawh lup hi lo. A dang pa nai lo. Hih kan val gospel a man om nawn ding maw? Hih kan val a thupi zaw kua om? Tua pen Peter nihna a lian 2 a neu 4 pan 6 en lecin, Judah a lian 1 neu 7, Korin masa a lian 10 a neu 5 pan 8, hilhcianna. Luka 17 a neu 26 pan 37, Mate 24, 37 pan 51. Luka 13 a neu 24, Luka 18 a neu 8. Hih teng en le hilhcianna gen kik ka ve. Tua Sodom Gomorrah te le Piancil lian 18, 19 te le Piancil lian 6 Noah hun lai-a te mah bangin ah tua vantungah pasal bek om, numei om ngei lo, vantung mi numei ci bang om lo, Lai Siangtho sungah. Tua vantungah, vantung mi a a om, Pasian bia a om ziahziah vantung mite leitungah vak in ah, leitungah numei a hoihsakte tawh hong kiluzia uh. Kitenna la bawl lo, zawltak hong nei mang uh. Tua ciangah kihisak mang lai cak ciangah a tate la gol thei mahmah. Pi 99, pi 10, 10, kum 800, kum 900, kum 500 nungta lai ciangah leitung dim mang ta kiliatsak lua. Goliath te phoihte. Tua ciangah Pasian in ah tom gen leng, kiten ma kilukna tawh kisai a tom a that lum khin, giat bek nungtasak lian. Giat. Tun zong kong pai kik tak ciangah, tua bang kiten ma a kilute le ut bang a kilu maimaite pen, tuate peuhmah pen pasal ang pan angkawm, zi ang pan angkawm cihte pawl pen, tuate peuhmah pen tua hun laite mah bang kong that ding ci lian, tua kong piak Lai Siangthote sim. Kigen lopi. Gospel a khatna kimawk luk ken i cih ding. A man ta i siang gen ding. Na zi lo na pasal tawh lo tawh kiluk ken. Kitenna mipi mai bawl ma kiluk ken. A na gen cita gen ding tua pen. I tate i gen ding ve. Na zi dinga Pasian hopih kei leh, na pasal ding hopih kei leh, kiluk ken un. Na kiten khit masiah na cih ngiat ding ve. Sun le zan a cih ding ken gen ka ve. Kei ka ta tangval ta ken gen. Pasian na zi ding a hopih leh ten en la ding, mobile bawl ding, tua khit ciangin ah lumkhawm pan. Tua lo peuhmah kua ken nam ken maw, Pasian that ding hiam den a ding. Ka gen a ve ken. A lawi ve tua pen. Rom a lian 9, a neu 6 pan 9. Romans chapter 9, verse 6 to 9. Isaac dana a kitengte bek vangam tung ding a toma. Kitenna hang beka hell van. Tua lote kei tawh kisai kei, kei ta hi kei, hell ci lel. Isaac in a zi peuhmah pen, kitenna a bawl ma peuhmah pen kawina min ah lupih lo. Khe min ah buan kei zong zang ngei lo man. Ciamteh. Hoihtak sim maw. Rom a lian 9 a neu 6 pan 9. Hoihtak sim. Tua tawh kibang lote kei tawh kisai kei, ci lel lai ve. Tua pen Christmas kum thak a man dawn ing na cih leh, hoihtak na kikep ding. Na nawi khawng kitattat lo ding, mi khawng lawnglawng sak lo ding e. Na zang khawng numeite lawnglawng sak lo ding. A khut khawng mana man sak lo ding. Tangval tampi tak bang numeite khut man ziau in a zang khawng man sak a ve. Nak tam mahmah ken thei ka ve. Ciamteh. Hoihtak kikem. Na nawi luh khawng dawngsak se lo. Sel tinten na pasal bek hi et dingin ah khensat. A hun khat cianga na pasal bek et ding koih. Mi khempeuh et ding hi lo. Kisam lo. Tua banga na kep tenten ai leh Mary sangkah lo mi simmawh nu banga Pasian nang pen om nuamna, pasal a hoih pente hong puak lel dinah, hong zongsak lel dinah, na khangtawna a gim lua, a kap lua om lo a, a nungta nuam, nuamtak a nungta dinga Pasian nang pen i nu Mary banga thupha ngah ding bawl lel ding. Na nawi hoihtak kem, na kalkawm hoihtak kem. Hoihtak om tintan. Pasalte zong na zang limtak kem, na lawl kem. Zu dawn a sat a mawmna nei lo. Numeite hong zu hei tam mahmah ta. A kibang. Mailam ciang kong gen na leh numei pasal gen na lo ding. Na kalkawm le na lawl kem kong kici leh a nia numei pasal hi lel. Tua hoihtak nong kep naknak le lei tawh thupha ngah teitei ding. Khatna. Nihna, na nu na pa limtak zakta tentan. Ana nial lawlaw lo, kawk lawlaw, hap lawlaw se lo, haibawl se lo, pau lo om tentan na heh leh thu ngen. A thu man sawm zaza, na mat zawh loh pawlkhat om leh thu ngen tentan lum cipsuk dawng lo. Hoihtak ciamteh. Mate lian 15 a neu 1 pan 9. A nu a pa thumang lo pen biakinn pai thei lo. Pasian bia ding deih lo. A lawi ve. Ciamteh. Na biakinn ah tua ang hilh kei le tua biakinn pan khawl tan. Dawi biakinn, ui biakinn hi. A nu a pa thu mang thei lo. Mi khat biakinn pai ding ka deih kei a, Pasian bia ding deih keng, a pia ding, a lam ding ahi zong 10 khe deih keng, khawlsak inla a man dong hilh phot, tua lo inah biakinn le amah kisai kei ci thuai. Na nu na pa thu na mang ta hia? Mang cih sa dah. Do kei na pawlpi upa khawng sem, sia khawng sem lai. Sa dah hai ta ta, zu hai ta ta, upa sia khawng sem kip thei mahmah lai. Pau fuafua geuh, zum lo. Ciamteh, ciamteh, ciamteh. Kong gen man ai maw? Itna a man cih tuate, tua bangin ong gen kei kua ta gen ding hi a. Pawlpi sung khawng sai nuam mahmah gat tentan lai. A sia bung sawngte dah pung man a sia sem a cek ciang a, thuman hi bang ci gen ngam lo, ton kheu khau geuh. Pawlpi kem sia ci pen pawlpi uk ding e. Pawlpi upate khawng limtaka a sawl ding e. Tentan pe ding, hih bangin, hih bangin sem vawh a ci ding e. Upate ngin le uk te min ton kekai. Tang thei lo. Kei khat le hu ci ding. Na panmun tawh kituak a sem thei sem ngam ding, tua kei sem lo. Hi ziau lo lo. Upate lian zaw maw, siate lian zaw. Tua mah banga a sem ngamte lah gu leuleu. Nawngkai lo leitung mahmah. Ka kam sung om le saizan nuam ka ve. A sem ngam siate lah a thuman tawh sem a pattah lo na gu leuleu, lucip suk. Sum om teng gu, tua bek a zang. Amau min bek tawh biakinn lei cip suk, zuak mang, gu mang, a sum teng a deih bang a zang. Tua zang pia, tua zang thu bu. Khua zin om tua zah hi ziauziau. Tua zah hi ziauziau. A si en om nawn lo. Bang ci ding. A gu ngam lo ten lah, a pawlpi upate, uipi tawh kibang, sak liak zi lel teng, sa dah hai zu hai teng hi na. Tuate kihta leuleu, upa tengin pawlpi uksuk leuleu. A biak, a pawlpi gia lo ding. A pawlpi upate a zo siate leuleu ten lah, pawlpi sum gu su lupa, pawlpi mite luk cita lupa lel. Pawlkhatte sum gu cita gu, pawlkhatte a ni a zang khawm. Ciamteh. Thuman thutak ci tuate. Johan a lian 14, a neu 15 pan 26. Nong it leh nang ka thu zui, nong it kei zui lo. Mate a lian 5, a neu 16 pan 24 sim suak. Lei le van a bei zongin ah hih Lai Siangtho kammalte pen a vek a, a deihna a man lian a tangtung ding. Mate a lian 28, a neu 20. A vekin a zuih nadingin hilh. Mangmuhna a lian 22, a neu 10 pan 19. A vek a hilh lote le a gen lote le a zui lote kong pai kikte that ding. Pasian gen kei gen lo. Jesu ka Pasian a gen tete. A vek a hilh lote le a gen lote, Pasian thu gen ning a cih leh a vek a gen kul. Hilh ning a cih leh a vek a hilh kul. Zui ning a cih leh a vek a zui kul. Tua kei man go lum ding. Jesu gen ai maw, kei gen lo. Manpha.